Siopa, gan Howell Griffiths. Diflas iawn yw bod mewn troli yn hedfan rownd y siop. Mynd rownd a rownd a rownd a rownd. Mae'n siwrne hir ddi-stop. Ond, pan fo'r siop yn ormod, dwi'n gwybod beth i'w wneud. Mi ddweda i wrthoch chi, oce, mond i chi baidio â dwaid. Pan fydd fy mam yn troi ei chefn, dwi'n estyn am y rham, a phowdr, golchi, iogwrt, plums, caws glas a jariau jam. Mmm. Cyn bod fy nhad yn sylwi, dwi'n cydio mewn gwm cnoi, pinafal cynnau a menyn, ac yn ei taflu'n gloi i gefn troli'n daclus. Mae'n hoelas bri go iawn. Sdim syniad gan fy mam yn nhad pam mae ei bagiau'n llawn.